¿Qué tal amigos? El día de hoy les traigo esta secadora marca Whirlpool, el cual seleccionan los minutos que quieren, pero al momento de darle play, escuchen, no enciende la máquina, así que vamos a tener que remover esta tapa inclinada que consta de 3 tornillos estrella para poder revisar un poco mejor, pero al parecer es el fusible térmico que tiene este comportamiento. Así que vamos a remover esta tapa con el tornillo de 5/16 que tenemos por aquí y escuchen lo que pasa cuando hundo inicio. Se intenta prender la válvula de gas, pero la máquina no está encendiendo, así que vamos a desconectar de la corriente para poder operar. Y aquí está el fusible térmico que tiene esos dos terminales, así que los vamos a desconectar, pero vamos a instalar el nuevo, pero lo vamos a dejar de forma externa, que sería este que tenemos por aquí. Este fue el que se dañó y lo vamos a conectar, pero sin ponerlo en el lugar todavía para hacer las pruebas. Así que vamos a darle play a esta máquina y me acabo de dar cuenta que no conecté la corriente. Así que después de haber conectado el cable nuevamente para hacer la prueba, le damos play para ver si funciona y ahora sí está andando. Pero escuchen, ella está haciendo un ruido raro, así que nos vamos directamente a la turbina o al blower y miren lo que pasa con esta turbina. Está completamente suelta, no está centrada y tiene un baile para allá y para acá. Entonces ahora, después de remover esta tapa, mírenlo con más claridad y vamos a remover entonces para proceder al cambio. Estos 3 tornillos en la parte superior, quitamos el tablero, desconectamos el switch de la puerta y listo. Entonces quitamos 4 tornillos de 5/16 en la parte superior y 2 en la parte inferior para poder quitar todo el frontal de la secadora. Así que una vez hecho esto, ya vamos a empezar a remover todo lo que tenemos que hacer. Pero miremos esto, qué cochinada, tiene bastante sucio y los rodamientos también están llenos de pelusa, así que vamos a limpiar también todo esto. Aquí está el blower nuevo, esta es la pieza metálica que se despegó y que están dando por un lado y el blower por el otro. Entonces de esta forma no seca y vibra, así que manos a la obra. Y aquí está, como pueden ver, el blower está girando, pero la pieza metálica no está girando. ¿Por qué? Porque ya se despegó, se cuarteó, se ablandó el pegamento, entonces hay que reemplazarlo. Aquí está el nuevo completamente y ya instalado. El embona hacia el lado izquierdo, no hacia el lado derecho. Esta es la pieza que se dañó, la saqué con Dremel. Usted lo puede sacar con su herramienta que más le parezca, pero el Dremel le ayuda bastante. Y aquí está la secadora completamente limpia, después de ese cariño completo que necesitaba. Toda la pieza nueva, los rodamientos, la otra eléctrica también ya está puesta en su lugar. Todos los rodamientos están lubricados. Se usó Motorcote, que es un aditivo para motores. Es muy bueno, lo recomiendo. Y nuevamente vamos a conectar todo aquí con los 2 tornillos en la parte superior del frontal y 2 en la parte inferior. Así que no olviden conectar también el switch de la puerta, porque si no, no les va a encender. Y nuevamente vamos a darle play. Miren cómo funciona esta máquina. Nuevamente quedó silenciosa, quedó perfecta. Aquí está el blower andando, los rodamientos todos suavecitos y vemos el ignitor que ya está a punto de encender el gas que va a salir de la válvula. Así que bueno amigos, esto es todo por hoy. Así que espero que les haya gustado. Se pueden suscribir a este canal para mucha más información. Y bueno, muchísimas gracias.